Gatyeni, now that umsebenzi sukela oko uqalile, uziva njani? Meza wam, umsebenzi walapha ekhaya oko ndiwuqalile, ndisaqhubekeka nawo, kodwa ke yeyi, ngenxa yemeko ndimane ndilala ndivuka, ndivuka ndiqhuba, ndilala ndidiniwe, ndivuke ndidiniwe, kodwa ke ndiyanyanzela ubheka phambili kuba funeke wenziwe lo mcimbi. Unyana njengoba engumfana osemtsha ngolu hlobo, awunasizi ngaye ngoba eli candelo angene kulo ndiyaliqonda uba alilulanga? Wena umdala ungaka kodwa awukafiki pha, kodwa unyana, young as he is, sefikile pha. Ndifuna kho uhlomle kuloo ndawo. Hayi, usizi lalikhona ngaphambili, kodwa ngoku andinaba nasizi kuba uyile esikolweni, eyile kwesi sikolo sakhe besifunda. UThixo namanyange alapha ecamkwakhe uba makaqhubekeke nesikolo sakhe. Ithi ke ngoku nam ndinemibulelo into yoba aqine kwisikolo besifunda. Ithi ke laa nto akusekho nto ndoyisizela. Indoda kaloku ithi xa isiya engcibini, xa ikwekwe xa isiya engcibini, izixelela into yoba ngoku ifuna uya engcibini. Xa iye engcibini ke izixelela into yoba iyindoda. Indoda ke yindoda ngezenzo. Xa ndijongile, Gatyeni, phantse inzala yakho yonke inokugula kumhlophe. Ungathini kuloo ndawo? Akho nto ndinoyiphendula kuloo ndawo, kodwa ke mos nathi apha ekhaya sizalwa ngabantu abamhlophe. Ithi njengoba sizalwa ngabantu abamhlophe nje, mna khange ndiyifune loo ndawo, kodwa ibifuna uba khona apha kum. Ngenxa yemeko andakwazi uyivumela, kodwa ke kuthe ndozala abantwana ndibazeleyo, baxela into yoba bona le ntsimbi ndingayifuniyo bayayithatha. Ithi ke laa nto ndithe, bantwana bam, uba niyayithatha yithatheni. Ndilapha ecamkwabo nangoku, ndiqhubekeka nabo kwiinto zabo abafuna uzazi. Aba bantu bangaka, Gatyeni, siqala ubabona thina bangamagqirha nanjalo njalo, bagcwelise iyadi. Uyicingile into yoba kungagcwala kube njena kule yadi, ziindwendwe ezingaka, Gatyeni? Hayi, mmelwane wam, bendiyazi into yoba akuqali ugcwala, uqhele ugcwala kule yadi, kodwa ndothi ngolu hlobo kuwesi ke namhlanje, kuba le ndoda kaloku ibihamba nabantu. Kugcwala kwabantu apha bekumelezeke uba bagcwale, kuba kaloku indoda ibihambisana nabantu, ihamba kwiinkalo ngeenkalo. Xa kuthiwa umcimbi kumila kunje, ilapho. So ungqina le ntetha ithi imoto ilandelwa luthuli layo? Camagu, injalo loo nto. Masibulele, Gatyeni. Camagu.